Pozdrav drage moje i dragi moji, da vam predstavim moju novu prijateljicu, Tenu. Najbolju prijateljicu. Evo je, krenula je. Skušit ćete da Tena ima dugačak jezik i da jako voli puno pričati, ali zato se i slažemo. Našu priču ćemo sačuvati za neki sljedeći put, da vam ispričamo kako smo se upoznala i to sve. Jer očito vidite da ovdje pričamo na hrvatskom, znači Tena je cura iz Hrvatske, točnije iz nekog malog sela kod Nove Gradiške, jel točno? Staro Petrovog sela. Ok. Uglavnom, upoznala smo se ovdje, Tena se preselila tu prije 2 godine u Brisbane i našu priču ćemo vam ispričati sljedeći put. Ali danas, da ne duljim, naporna sam. Danas smo vam pripremili haul što smo sve kupile na Black Friday sniženju. I zašto smo snimile, da usporedimo nekako kako je u Hrvatskoj Black Friday, a kako je to ovdje u Australiji i da vam ispričamo ukratko cijene. Cijene su bile bolesno niske, znači bolesno, mi smo to kupovali doslovno ko da kupuješ žvakaće gume na benzinskoj, tako. Znate, kad su u jednom trenutku ja sam nosila kutiju, ja kažem Peti, jel mi možemo kolica imati? Jer nisi više mogu držati u rukama sve. Da, i security je rekao da nema kolica u shopping centru. Ali nebitno, uglavnom išli smo u 2 shopping centra, od 8 ujutro smo krenule, jer smo si uštedile, tako nije da ovako shoppingiramo svaki dan, nego smo si malo uštedile, pričekali to sad sniženje. Uglavnom išli smo u shopping centar ujutro od 8, onda smo otišli u drugi shopping centar, onda smo se vratile s Uberom tu u stan, da možemo sve vrećice ostaviti jer su bile teške. I onda, pošto smo, nama je stan u centru, onda smo pješke dalje u druge kuće. Jer u shopping centru gdje smo prvi put bili nije bilo, znači tamo nema ni Zare, ni H&M-a, ni Cotton On, znači, to jest ima Cotton On, ali nema tih glavnih trgovinica koje cure vole. Znači, najviše smo obavili sportsku robu u velikom shopping centru i neke stvarčice Petra si je uzela za stan i uzele smo se tak neke stvari, onda smo se vraćale u grad da kupimo parfeme i takve neke stvari ženske. Da, uglavnom, u tom outletu gdje smo kupile sve te sportske stvari vam je većinom inače sniženje, kao kod nas Roses outlet ili tako nešto. Znači Nike i Adidas su najbolji tamo. Znači cijene su već dobre u startu, a pošto je danas bio Black Friday, oni su dodatno na te cijene imali još 50%. Pa ćemo krenut s patikama. Da, mislim... Mi smo danas kupile koliko pari. Mi smo kupile 1, 2, 3, 4, 5, 6 i još jedne koje ne smijem pokazati. Da, to je za poklon. Uglavnom, ovako, ove prve, to su Tenine, kožne, one su vam u originalu cijena bile $180. Evo, 180. Ako mi ne vjerujete, ne vjerujete. 180 snižena na 54. I onda kupljene za $28. $28 patike. To je u stvari, za ove patike se ja i Petra nismo toliko ni zagrijale, ali zbog cijene smo si rekle jedna drugoj daj čovječe, te doslovno jak ćeš ih u bašću nosno, i moraš ih kupiti za $28. Ručak možete tu pojesti, da. Toliko smo platili danas ručak popodne špagete kad smo jeli. I to samo jedan obrok. Sljedeće su ove, koje su brutalne. Te zovemo kao da su svemirske. Da, prvo sam ih ja htjela i onda sam skužila da zapravo imam previše tenisice i da jednostavno mi nije potrebno. Ja i Petra nosimo isti broj. I onda ih je Tena posvojila. I sad su moje. A cijena vam je njih na Farfetchu, evo i tu piše, $220. Snižene po normalnoj cijeni u outletu na 154. I još na to je 50% bilo. I na to 50% znači koliko 79, tak nešto je bilo. Još jedne Tenine i Niki. Ne znam da znate taj model. Jako udobne tenisice. One su bile 200.
i ja sam ih platila $50. $50 vam je, koliko to može, 230 kuna. Da, 250, 230. Onda idu ove moje, Ozweego, svi znate, svi ih volite, stvarno su tenisice top, a ja nijedne nemam crne. One su bile 180, pa snižene na 126, ja sam ih platila, koliko je to? Možda 60 i nešto, skoro $70. Ozweego, to je, da, $70 vam je možda manje od 300 kuna, znači 280 kuna. Da. A inače bi koštalo oko 900. Da, s tim da to su sve novi modeli. Mi ništa nismo u outletu kupili što je stari model. Da. Sve novo. Samo što smo neke, što je Petra zna trik, što smo dio ovih tenisica, u stvari ja bi rekla možda čak 70% od ovih tenisica uzele na muškom odjelu. Znači sam naš broj na muškom odjelu, ali mislim to vam je sve unisex. Jer na ženskom odjelu više nije bilo brojeva, sam sam otišla na muški. Na muški i uzmeš najmanji i to je to. Ove su moje bile $30, kožne. Obožavam trenutno tu boju, tako da top. I ove zadnje, vrh, tenine. Preudobne su. Predobre su, da, preudobne su. Onako su više kao čarapa, imaju potporu, znači cijelu nogu drže. 230 u originalu, 115 u outletu i sada na sniženju za $65. Znači je li moguće? $65 sa 230. Čudo. Tako da, eto, to su tenisice i fakat smo zadovoljne s time. Sad čekamo jedno Joey, jer će on biti zadovoljno. Bače nas s balkona. Bače nas. Ok, sljedeće. Šta je od robe iz Adidasa? Ok, roba Adidas. Ja mislim. Ma top. Znači, tenina crop hudica. Da, ona je snižena, znači koštala je $90, sa $90 na $63 i onda pola cijene, znači platila sam $31. 31. Ajmo, baš me zanima, pogledat ćemo koliko je u Hrvatskoj kunama. Klasične Adidas. Ove su one stari, retro one. Da. One su koštale $30, ako se sjećam. Da, $30, one su vam inače 100. Ovo je Nike. Znaš što je tu Nike? Aha. To su sve spojitelji. Ove su Adidas. Ove sam uzela Adidas, ja volim ove kao bike shorts. To sam uzela na Bled jer mi se svidio model. Onak su skroz su mekane, ko muške bokserce. One su snižene sa 50, ja sam platila $17. $17? Ti ne možeš s tim jednu cugu kupiš u klubu. Koktel je $25, da. Onda, ja sam si uzela ovaj basic top za trening, imam takav bijeli i oduševljena sam s njim, imam ga iz Hrvatske već godinama. On je bio $50, ne, 70, pa 50, ja sam ga platila 25. A top, čudo, znači nosit ću ga grom. I uzela sam Josip, on obožava Arsenal, ovu majicu pamučnu, on će ju obožavati, on voli tako onak jednostavnije stvari. Bila je 60, pa 40, ja sam ju platila 20. I još sam uzela neke stvari za jednu osobu, a ne mogu reći pošto je to bio poklon. Uglavnom kupili smo još 3 artikla dodatno na ovo sve. I to sve, znači ovakve 2 pune vreće smo kupile u Adidasu, je bilo $480 i nešto na obje. Znači 6 tenisica, negdje ja bih rekla 8 artikala sa ovim djetetom. Da. I da, 7 tenisica sa djetetom, 8 negdje artikala robe i svega, ma mislim genijalno. Ma čudo. Nevjerovatno. Onda Nike. U Nike, kako to kažu? Nike. A mi kažemo Nike. Oni Nike. Uglavnom, u Nike je isto bila super ponuda. Većina je bila na 50%, ne sve. Ne sve, da. Tenisice su im bile nešto lošije, ali roba je bila ok. Od tenisica nismo ništa na kraju uzela. Nije smo se i zasjetili u gledima, da je bilo dosta nakon 6 pari. Uglavnom, kupili smo ovaj top
za trening koji ima super na leđima i podstavljen je i brutalan. Bio je $50, snižen na 30 i još na to je bilo 50%, znači $15. Sportski Nike top. To vam je manje od 60 kuna. Kod nas u Hrvatskoj nema oko 300, znam da sam ja plaćala. Jedino u Hrvatskoj ima, mislim da je većinom onako sve starije kolekcije. Da. Ovo je sve nova kolekcija. Ali kod nas ne stave na više od 300. Da. Mislim da je to, ne znam kako će biti ove godine, jer znam da je sve bolje i bolje, da u Hrvatskoj ljudi počinju davati veća sniženja, ali da. Uglavnom, majčica, Nike, obično, to ću više nositi onak na traperice jer je baš neka lijepa, ljetna. $35, ali dobro, bila je... Ali jako mekan materijal. Pamuk. Bila je 25 na sniženju, ali svejedno sam ju kupila, mislim super je cijena. Ali ovo je brutalno tvoje. Ove tajice, znači one su bile $70, ja sam ih platila 25, ali znači $25, ali znači njih kad obučete, one izgledaju vrhunski. Top, znači guzica, noge, sve vrh, zato što je jako debel materijal, onak sve drži na mjestu. $25. Molim lijepo. I ova trenirka, to mi se svidilo što ima unutra ko gumu, da drži. Jako nju sam uzela zato što ona je bila stvarno prijeftina, čekaj. Da. Ona je $20 bila, ona je prije bila $70 i onda ja sam ju platila $20, mislim, a trenirka je genijalna, isto preljepa kad ju obučeš na tenisice, kad ideš van u šetnju, prva liga, da. To sve izgleda. Da. Sad možemo... Ajde, možemo. To je roba. Ovo sam kupila za poklon jednoj osobi. Znači, sniženo je sa... nema cijene koliko je sniženo, ali je bilo sigurno 150. Evo piše u stvari. Da, $150. Znači, sa $150 na 70. Znači u pola cijene, Ralph Lauren, jumper je baš pamučni, iznutra onako mekani, baš ono super i lijepi. Da, to mi se isto jako sviđalo. Onda da razbijemo malo odjeću s nečim smiješnim. Pošto ja sad tražim puno stvari to za stan i malo si sređujemo to kao da nam bude homey, kako mi kažemo feeling. I pošto sam se ja preselila kod Petre. Da, Tena je tu stalno. Slučajno smo ušli u taj neki dućan sa tim stvarima za kuću i vidjela smo ovu malu kao bačvu. I bačva. Tena mi je kad smo se upoznale na prvu kavu donijela bocu rakije od njenog dide, zato što smo mi rekli tako u Brisbaneu mi ne znamo niko ko radi rakiju, jer to nigdje ne može kupiti, nego rakiju možeš jedino dofurati ili dobiti od nekog ko doma radi. Jako je skupo, negdje, ja vjerujem da tu naplaćuju oko $60 litra rakije. Tako da, mi smo vidjele ovo i mislile smo kako je super ideja. Da, genijalno. Da rakiju stavimo unutra. To se rakija stavi unutra, čekaj da se približimo malo kapet. Rakija se stavi unutra i onda ima čak mala čašica za šat, znači da se izmjerite koliko točno ide za jednu i onda stavite poklopac, kao poklopac, znači genijalno. I otvara se lijevo, desno i onak, ma bačvica. Ja i ona s mojima i se nama bačvice. Bila je jedna drvena, ali onda smo poslije razmišljali dobro da nismo kupile drvenu zato što vjerovatno bi se drvena natopla rakijom, čovječe, pa cijeli stan bi je smrdio po rakiji. Ovo isto je bilo na sniženju sa $55 sniženo, ja mislim na 35. I moram još nešto nadodat, sorry što ti upadam u riječ, ali Tena nam je to kupila meni i Joeyu kao housewarming gift, jer tu kad se useliš onak ljudi ti donesu neke male darove i tako proslavite useljenje. Tako da hvala Teni, bit će rakije. Ali dobro, sad moraš i rakije opet donijeti da moram popiti. Da, i još jedna stvar da se nadopunim, da se nadovežem na rakiju. Onda, kad smo bili u još jednoj trgovini, pošto Petra si je kupovala sitnice za kuću i to sve,
onda sam ja naišla na kristalne čašice za rakiju. Tako da sam nam kupila kristalne čašice za rakiju, isto dvije ovakve. Preljepe su, onak izgledaju ko mini za viski, eto tako su. Tako da neka sam moramo biti fancy kad pijemo rakiju, čovječe, ba nismo mi seljanke. Bitno da pijemo rakiju, a mi smo seljanke. Uglavnom, kad smo već kod kuće, kupila sam si ovu vazu, ona nije bila na sniženju, ali sam se u nju zaljubila. I bila je $15, što je super cijena i tako i onako. Aha, u Zaru sam izdala. I druga je bila ova mala, stavit ću jednu pored druge. Ova je bila 12-15. Odlično. Ten je već pun kufer hodanja po dućanima za kuću. A ja samo to gledam, ne znam šta mi je. Vidi, ona je opsjedan. To je bolesno. Baze, cvijeće. Mi uđemo unutra, znate kad se meni tlak digne, ja sam pratim, ja jako za njom hodam ko duh za njima, ona sam sve dirala. Joj vidova. Uglavnom, tako da trebate šta ku Petri, ili vaza ili svijeća. Da, eto vidiš. Nije da ima 5 vaza u kući, ali nema veze šta ćemo, treba više. Ajmo na Zaru. Aj ti prva. Ajmo Zaru, okej, moram. Joj, Zara je bila dobra. Zara je bila dobra. Ja sam vidjela, aj ti prva kreni sa tim sakom. Ja sam vidjela jedan dugi sako, to je kao blazer. Dugi sako se to god nas zove. I bio je predobar. Sa koliko stižem sa 130? Tak nešto. $140 je bio i na 50%. Mrak je, $70. To je negdje 300 i nešto kuna. Ali jako je debel, ima podstavu, ima zaštitu, vidite da ima bijelu. Baš je konkretan. I čak ima ovu podlogu za ramena i onak je malo je širok i onak baš je genijalan je, da. A ovaj moj je bio malo skuplji, zato što imam osjećaj, ima ovaj nastava kao da se možete staviti u struka i sve to. I malo je ko lakši, opušteniji, nije tako debel, ko nije. Ali je isto genijalno. Dobro, ja sad to oblačim novu kombinaciju, ali genijalno izgleda, znači... Ako izgledamo oko nekako patuljici. Znači genijalno, znači to je može široko i sad na neke štiklice, ovo ono, brate, mi lijepo. A pokaži štiklice. Štiklice, da. Dolje štiklice. Znači, čim sam vidjela ove štiklice, rekla sam ono, ovo mi savršeno pašu. Sad ću ih one su bile na sniženju, njih sam platila, mislim $26 su bile snižene sa 50 i nešto. Znači, one su preslatke, one su onak retro, male retro. Peta je brutalna. Da. Ko one čizme što su bile Zarine. Osjećam se kao princesa. I ova trenirkica. Ja sam na to i zaboravila. Ali je to bio full price? Je. Nije bilo sniženo. Da, to nije bilo sniženo. I uzela je ovu lijepu trenirkicu, baš je onak materijal, neka gaza. $70, dobro, to je puna cijena. Da umotavaš dio. Pa dobro, pa zato je meka. Da. Koton. Onda je Tena još kupila ove hlače. Ja sam ih kupila prije par tjedana, bile su $40 i sad su bile na 30%. Znači to je ništa. Da, bile su, jako su udobne, ali meni su se odmah svidjela kad sam vidjela na Petrin taj dan i htjela sam se kupiti, odlične su. Onak su malo više, a dole su široke. Genijalne. Ovdje je jedan parfem koji je poklon pa ga ne mogu pokazati. A pokazat ću ga. Uglavnom Tom Ford, muški, ombre leda se zove i brutalan je. Bio je $200, ja sam ga uzela na 150 je bio. Da. Čudo. Snižen, da. Čudo. Ja sam si uzela ova isto ko komplet, što se sad dosta nosi, jako lagane hlačice i gornji dio kao majčica. Nije kaki kao boja, ta zelena maslinasta. Pletivo. Savršeno, onako pleteno je, vidi se. To sam platila dvoje, možda oko $40. Oko $40, bilo je 60 komplet.
Da. I prije 2 tjedna ja si kupujem novi parfum. Ja kažem Petri, moram si kupiti neki drugi. Bila sam na Lancomu sigurno 5 godina. Ja kažem Petri, moram si naći neki drugi. Ja na kraju izaberem si Armani. Koji je to bio Armani? Kako se zove? Armani, onaj najnoviji. I kupim si ja njega i kupim si u kompletu i to sve kupila sam si veliki, ne znam, mislim da je 75 ml. I ono kao ne trebam više parfum, ali ja sam taj dan sa Petrom, meni je Petra, svidio mi se ovaj parfum i ja kažem Petri, Petra, molim te, vidi ovaj parfum, predobar je. I ona onak pobriše, ona onak, Isuse, što je to? Isuse, Pateno, pa to je moj parfum s vjenčanja. Ja, taj parfum i meni stajao, znači, na ruci cijeli dan. Pa da, meni je na cijelom vjenčanju cijeli dan. Parfum je genijalan. I sad sam ga uzela na sniženju, pošto sam si kupila sad veliki Armani. Uzela sam si ovaj samo od 30 ml, ali definitivno mislim da ja sam se zaljubila. Ja kad sam došla kući to se toliko osjetilo, ja sam nakon tuširanja sam ga osjetila, znači vrh parfum je čudo. Samo što si ga ja realno nosim, kad ga nosim si ga samo za posebne prigode, jer meni znači nešto više. I onda tipa za neke godišnjice si ga našpricam, ili kad je fakat nešto posebno, jer onda me podsjeti na vjenčanje, ne želim si ga isfurat. Da mi nije ono kao za svaki dan, nego meni znači, ali... A mislim da si rekao da ga nema u Hrvatskoj. Nema, da. Jer ja nisam nikad a možda ima sad, nemam pojma. Ja nisam čula. Prije 2 godine kad smo ga mi nije bilo. Ej da, danas je bilo sniženje 20% na sve parfeme. Znači, Tena je kupila... Kupila sam za poklon jednoj osobi. Uglavnom, ja sam do sada uvijek voljela Canon i uvijek sam se držala Canona, ali sam išla u trgovinu i raspitala sam se o svim mogućim opcijama novih kamera, Nikona, Canona, Sony i sve živo. Meni je bilo bitno da nije preveliko, preteško, a da opet daje dovoljno dobru kvalitetu kao i te velike kamere, pošto dosta putujem i ne treba mi nešto što je 10 kila. Kamera je bila $2.899, ali sam ju ja bila našla na jednoj stranici za 2.528, plus ako kupiš kameru dobiješ $300 u gift kartici kao poklon bonu za potrošiti u budućnosti na bilo šta u dućanu. Ja sam došla u ovaj drugi dućan, u JB Hi-Fi, i rekla sam im, gle, u ovom dućanu ima ovakva ponuda, zašto bi platila, jer njima je originalna cijena bila 2.899 i spustili su samo na 2.799, znači za $100. Ja si mislim kakav ti je to Black Friday. I onda sam im pokazala iz tog dućana, a to je politika dućana takva da ako konkurencija ima bolju cijenu, oni će ti spustiti cijenu da samo kupiš kod njih. To je u stvari politika svih dućana u Australiji. Znači vi ako nađete da trgovina pokraj, trgovina koja prodaje iste proizvode, vi kažete, a gledajte, ja sam vidjela na internetu da u drugoj trgovini se prodaje za $2.100, oni vama najvjerovatnije hoće prodati, čak i za manje. Jer oni ne žele imati konkurenciju, oni žele da oni nekom drugom budu konkurencija. Znači bilo to, radi se o kompjuteru, o fotoaparatima, o kauču, nebitno, oni će vama smanjiti cijenu, što je jako dobro. Ti se doslovno, kako se kaže, cijenkaš kad dođeš u trgovinu. Tako da ja sam zapravo uštedila i još sam dobila tu gift karticu koju sam dobila $450, a trebala sam dobiti 300. Znači još su mi i to vratili novac, znači zapravo sam kameru spustila na $2.100. Ja sam uštedila na kraju oko $900 ljudi, to je 4.000 kuna, tak nekaj. Tako da, ima još par sitnica, ali da ne duljimo, više stvarno puno pričamo. To je bilo to od današnjeg hola. Nadam se da vam se moja nova prijateljica Tena sviđa. Najbolja prijateljica. Jer ja jako volim. Da, već. I eto, uživamo zajedno, družimo se, bit će još videa. Snimat ćemo se mi još. Snimat ćemo se. I ako imate neka... Ne sekirajte se. Ako imate neka pitanja, slobodno pišite i čujemo se.